тутӑр ярапи ылтӑн арча тӗпӗнче, тӑванӑмӑрсен сӑмахӗ ӗмӗр чӗре хӗмӗнче. Сад илемне сарӑ та хӗрлӗ чечексем кӗртсессӗн кӑларӑм илемне сирӗн ҫырусем кӗртеҫҫӗ. Апла пӗрремӗш салампа паллашар. Пирӗн юратнӑ анне, ӑшпиллӗ асанне кукамай Ангелина Сергеевна Андреева Элӗк районӗнчи Каҫал ялӗнче пурӑнать. Хаклӑ ҫыннӑмӑр ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшӗнче 80 ҫулхи юбилейне кӗтсе илчӗ. Анне ӗмӗр тӑршшӗпех Элӗк районӗнчи Правда хуҫалӑхра тимлерӗ. Ҫамрӑкла фермӑра пӑрусем пӑхнӑ ҫӗрте, унтан мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех ял хуҫалӑх бригадинче вӑй хучӗ. Ырӑ ӗҫӗсемшӗн анне ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ тата ӑна нумай тав хучӗпе чысланӑ. 1965 ҫулта анне кӳршӗ ял каччипе Анатолий Трофимович Андреевпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Виҫӗ ывӑлпа пӗр хӗре кун ҫути парнеленӗ, пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Шел пулин те, йывӑр чире пула атте вӑхӑтсӑрах пирӗнтен уйрӑлса кайрӗ. Апла пулин те анне пуҫне усмасть, выльӑх-чӗрлӗх тытать, пахчара тимлет, вӑй ҫитнӗ таран ачисене пулӑшма тӑрӑшать. Юратнӑ аннеҫӗм, эсӗ пирӗншӗн ылтӑнран та хаклӑ, хӗвелтен те ӑшӑ, уйӑхран та ҫутӑ. Эсӗ пирӗн телей. Хурланмасӑр, чирлемесӗр, ачусемпе мӑнукусен ырлӑхӗпе киленсе пурӑнма Турӑ пулӑштӑрах сана. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӳ тус-тӑвантан нихӑҫан та ан татӑлтӑр. Ҫак кунсенчех аннен кӗҫӗн ывӑлӗн Евгений Анатольевичӑн та ҫуралнӑ кун. Вӑл ҫӗртме уйӑхӗн 29-мӗшӗнче 45 ҫул тутарать. Чылай ҫул юратнӑ шӑллӑм Шалти ӗҫсен министерствинче вӑй хурать. Хӑйӗн тивӗҫӗсене тӳрӗ кӑмӑлтан пурнӑҫласа пырать. Ҫывӑх ҫыннӑмӑрсене пурнӑҫра паллӑ ҫаврӑм тунӑ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Хурчӗ пек ҫирӗп сывлӑх, пархатарлӑ кун-ҫул, вӑрӑм ӗмӗрӗн сукмакӗпе утма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Салампа ывӑлӗсемпе кинӗсем, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, тӑхӑр мӑнукӗ, виҫӗ кӗҫӗн мӑнукӗ. Улма чӑпар лашине кӳлсе ярами, чун юратнӑ тӑван патне кайма тухами. Чун юратнӑ тӑван патне кайма тухами. Инҫе ҫулне кӗскетмешкӗн юрӑ пуҫлами. Чун юратнӑ тӑван патне кайма тухами. Инҫе ҫулне кӗскетмешкӗн юрӑ пуҫлами. Вӑрман витӗр тухнӑ чухне мӑйӑр татами, улӑх урлӑ пынӑ чухне чечек пухами, улӑх урлӑ пынӑ чухне чечек пухами, чун юратнӑ тӑванӑма парне тӑвами, улӑх урлӑ пынӑ чухне чечек пухами, чун юратнӑ тӑванӑма парне тӑвами. Улма чӑпар урхамахӑм юрттӑр чуптӑра. Хаклӑ ҫыннӑм, тус-тӑванӑм килте пултӑра. Хаклӑ ҫыннӑм, тус-тӑванӑм килте пултӑра. Хапха уҫса мана хирӗҫ тухса тӑтӑра. Хаклӑ ҫыннӑм, тус-тӑванӑм килте пултӑра. Хапха уҫса мана хирӗҫ тухса тӑтӑра. Ман тӑванӑм кӗрекие тулли пултӑра. Киле йышӗ ӗмӗр тӑршшӗ ырлӑх куртӑра. Киле йышӗ ӗмӗр тӑршшӗ ырлӑх куртӑра. Чун юратнӑ тӑванӑм Турӑ ан пӑра. Киле йышӗ ӗмӗр тӑршшӗ ырлӑх куртӑра. Чун юратнӑ тӑванӑм Турӑ ан пӑра. Савӑнсан вӑл тата ҫутӑрах, савӑкрах. Инкекре чӗрене яр уҫсан пурӑнма та кӑштах ҫӑмӑлрах. Ҫавӑнпа кулӑпа, куҫҫульпе сан пата васкатпӑр ялан. Эс, анне, пирӗн ыр пирӗшти, эсӗ пирӗн тӗнче тытакан. Эпир те паянхи савӑк кун хамӑрӑн ҫывӑх ҫыннӑмӑра ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламласшӑн, чунне йӑпатасшӑн. Ҫак кунсенче ҫӗртме уйӑхӗн 26-мӗшӗнче пирӗн юратнӑ анне Валентина Геннадьевна Христофорова сумлӑ юбилей кунне кӗтсе илчӗ. Вӑл 1964 ҫулта Вӑрмар районӗнчи Арапуҫ ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн юбилярӑмӑр педагогика училищинче ӑс пухнӑ. Паянхи кун Теремок ача садӗнче воспитатель пулса тӑрӑшать. Пӗр вӑхӑт Кӗтеснерти ясли садра та ӗҫлерӗ. Валентина Геннадьевна Виталий Иларевичпа ҫемье чӑмӑртанӑ. Туслӑ ҫемьере икӗ хӗр ҫитӗннӗ. Кашни ура ҫине тӑратнӑ, пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупма пулӑшнӑ. Валентина Геннадьевна ҫав тери ырӑ кӑмӑл та, тӳрӗ чунлӑ, хастар, пуҫаруллӑ, питӗ пултаруллӑ. Пуринпе те кӑмӑллӑн калаҫать, пурне те пулӑшма васкать. Алли ылтӑн унӑн, кирек епле ӗҫе те ӑста пурнӑҫлать. Унӑн ырӑ сӗнӳ-канашӗ пурӑнма вӑй-хӑват хушать. Ҫакӑншӑнах ӑна пурте хисеплеҫҫӗ те юратаҫҫӗ. Хисеплӗ тӑванӑмӑр, хаклӑ мӑшӑрӑм, аннеҫӗм, кукамай, эпир сана уявпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Сан умӑнта пуҫа таятпӑр, пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Сар хӗвел еплерех таврана хӑйӗн ӑшшине сапалать, эсӗ те пире ҫаплах ӑшӑ туйӑм парнелетӗн. Санӑн ырӑ кӑмӑлу пирӗн чуна ҫемҫетет, вӑй-хал пилет. Пурнӑҫри кашни утӑму ырлӑхпа, сывлӑхпа тултар. Ӗмӗр сукмакӗ ҫутӑ та таса пултар. Йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе утӑмлама вӑй-хал хушӑнсах пытар. Пурнӑҫра пылакки те, йӳҫҫи те юнашарах, хурланмалли те, савӑнмалли те ҫумрах. Санӑн пурнӑҫ ҫулӗнче ыррипе савӑкки анчах пултар. Кашни саманта юратнӑ ҫынсемпе пайлама сунатпӑр. Санӑн йӑлтӑр куҫусем телей куҫҫулӗпе анчах шӑпланччӑр. Малашне те килӗшӳне упрама, ырлӑх курса пурӑнма сунатпӑр сана. Чӗререн саламласа Манефа амӑшӗ, Виталий Иларьевич мӑшӑрӗ, Аленӑпа Оксана хӗрӗсем, Сергейпа Константин кӗрӳшӗсем, Даша, Александра, Даниил мӑнукӗсем, тӑхлач хӑтисем, тӑванӗсем, кӳрши, аршисем. Ҫут хӗвел ачашлать хӗрӳлле, Савӑнса ешерет тӗнче. Аннепе яланах ӑш пилле, Калаҫатпӑр эпир ачисем. Ах, аннеҫӗм, пӗчӗк чух эс пиртен уйрӑлман. Ачусемшӗн хӑш чухне чӗрепе куҫ хупман. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Аякра тахҫанах ачалӑх, ҫав телей хӑрать тӑван ял. Аннене чун уҫса памалӑх, мӗн кӑна пурнӑҫра ҫук ман халь. Ах, аннеҫӗм, яланах кӑмӑлтан калаҫан. Малашне эс текех ан кулян. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Эсир Атӑл пулсассӑн, тӑванӑмӑрсем, пирӗн тинӗс пулаясчӗ, сарлака тӑршшӗне юратса йышӑнасчӗ. Сирӗн сӑнӑр хӗвелпе ялкӑшса ҫиҫнӗ чух питех те пысӑк телей парнелеме тӑрӑшасчӗ. Ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Тепре те пуличчен чипер пурӑнӑр.